O, laengz zingh, laengz zingh yietc zuangx fin-saeng. Yie Bienh Zoih Daqv tov tongx nimc caux laengz zingh zuangx guoqv Iu-Mienh mienh camv. Mv mangc faix bun yie maaih norm kuv ziangh hoc daaih taan i ziex joux waac bun mbuo lomh nzoih muangx. Ih jaax lungh ndiev, mv gunv yiem haaix fai mingh taux haaix norm deic-bung, yaac buatc mbuo Iu-Mienh gorngv benx Iu-Mienh nor, yaac buatc mv hnangv Iu-Mienh. Gorngv benx Janx nor, yaac gorngv mv zeiz Janx. Maaih nduqc nyungc haih zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Naaic se hnangv mbuo gorngv mbuo nyei Iu-Mienh waac hnangv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih gorngv taux mbuo nyei Iu-Mienh waac caux Iu-Mienh nzangc. Zien hnamv nyei yietc zuangx Iu-Mienh yiem naaiv yietc norm lungh ndiev aac, meih hnangv nor hnamv? Yie haiz haaix zanc maaih dauh mbuo Iu-Mienh nzuonx seix, mv baac longc jienv jiex dongh mbuo nyei mienh gox mienh wuov deix, ninh zoux bun mbuo haiz hnangv yietc norm sou-lamz duqv dingx laaih gan jienv ninh mingh mi'aqv nor. Mbuo Iu-Mienh fingx dengh dengh nyei ndortv taux kaux lungh yaac mv zaic, aeqv, kaux ndau yaac mv jienv nyei nyutc zeiv aqv. Hnangv mbuo gorngv taux siou liouh waac caux guei-jei leiz-nyeic nyei jauv-louc. Ih hnoi nyei gong-kor se daaih dau taux jiex mingh mv deix waac naaic. Yietv daaih, zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc maaih nyungc zuangx guoqv Iu-Mienh nzangc-fiev. Hnamv daaih, mbuo dauh dauh yaac longx hnyouv caux cuotv seix daaih benx Iu-Mienh. A'hneiv caux hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh ganh yaac maaih ganh nyei lengc jeiv nyei waac caux dieh fingx mienh nyei waac maiv fih hnangv. Mbuo zuangx mienh camv caux jienv yie ganh yaac maaih hnyouv oix tengx jienv bouc, tengx jienv ceix, caux tengx jienv siou liouh mbuo Iu-Mienh nyei waac fih hnangv nyei. Hnangv haaix nor yaac se zeiz. Yie se mienh hngongx mienh, gorngv mienh hngongx waac. Mangc daaih yiem naaiv ih jaax lungh ndiev, hnangv gorngv oix haih siou liouh duqv mbuo Iu-Mienh nyei waac nor lorqc, longc jienv jiex mbuo oix zuqc maaih nyungc zuangx guoqv Iu-Mienh nzangc-fiev. Tov zuiz, Meiv Guoqv waac gorngv, an Iu-Mien universal or international written language. Fai Taiv waac gorngv, ภาษาเขียนสากล Iu-Mienh, bun yietc zuangx Iu-Mienh haih longc fiev jiu duqv tong doic caux bieqc hnyouv doic fih hnangv nzengc yiem naaiv yietc norm lungh ndiev. Hnangv gorngv maiv hnangv naaic nor zoux nor aeqv, gorngv taux siou liouh mbuo nyei Iu-Mienh waac naaic gengh aqc jiex. Hnangv mbuo zuangx mienh hiuv duqv nor, ninh maaih ziex diuc jauv oix zuqc gorngv nyei, yaac maiv haih gorngv mv nzengc, gorngv mv liuz yiem naaiv. Se tov gorngv deix za'gengh longc jienv nyei wuov deix, bun zuangx mienh duqv hiuv liuz, lomh nzoih tengx jienv corngh mangc gaax hnangv. Zuangx mienh yaac daaih hiuv duqv gorngv, mbuo duqv jiex taux domh naang nyanc naang-dorn, fai gauh zoqc, gauh faix, gauh mv henv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, mv lauh yaac haiz maaih ziangh hoc oix zuqc gan fai oix zuqc bieqc gauh camv, gauh hlo, fai gauh henv nyei nzengc aqv. Mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv nyei. Loz-hnoi Iu-Mienh ganh maaih ganh nyei laangz, nyungc-nyungc benx Iu-Mienh ganh nyei nzengc. Mv baac ih zanc mbuo Iu-Mienh yiem haaix yaac tiuv nzengc aqv. Mv haih yiem hnangv loz-hnoi wuov aqv. Mbuo biaux gauh deic-bung, biaux yiem gormx nzengc naaiv yietc norm lungh ndiev aqv. Benx zuqc Iu-Mienh mv maaih ganh nyei deic-bung, yietc norm lungh ndiev beiv hnangv mbuo nyei Iu-Mienh laangz nor mi'aqv. Iu-fun, Iu-faqv, yiem haaix norm deic-bung yaac se zeiz. maiv haih gorngv mbuo ganh nyei Iu-Mienh waac. Hnangv gorngv norm-norm maaih Iu-Mienh yiem nyei deic-bung, yaac longc norm deic-bung nyei nzaangc fiev Iu-Mienh waac fai longc zoux Iu-Mienh nzaangc, yiem dieh norm deic-bung nyei Iu-Mienh yaac maiv haih doqc caux bieqc hnyouv gorngv fiev haaix nyungc. Mbuo yaac maiv haih fiev jiu tong lorz doic. Hnangv naaic nor cingx daaih oix zuqc maaih nyungc zuangx guoqv Iu-Mienh nzangc-fiev, bun ninh haih tengx mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yaac haih longc fiev jiu duqv tong doic, fiev lorz doic caux bieqc hnyouv doic fih hnangv nzengc. Hnangv naaic, ninh cingx daaih m'nziex haih tengx mbuo siou liouh Iu-Mienh waac mingh duqv gauh lauh deix. Iu-Mienh yiem haaix norm deic-bung, hnangv maaih Iu-Mienh nzangc-fiev, longc yiem norm deic-bung nyei waac fai nzaangc, hnangv maaih yaac longc jienv nyei, longx nyei. Nyungc-nyungc Iu-Mienh nyei nzangc-fiev yaac longc jienv fih hnangv nzengc. Beiv hnangv yietc nanv biangh nor, nduqc nyungc biangh ganh hnangv. Ninh maiv haih ndongc ziex nyungc biangh gapv zunv daaih benx yietc nanv biangh nzueic, zeiz nyei fai mv zeiz? Mv baac hnangv haaix nor yaac se zeiz. Lengc jienv nyei tongx nimc caux mv ki hlo mv ki faix hnamv juangc nzengc aqv. Hnamv daaih zuangx guoqv Iu-Mienh nzangc-fiev nor aeqv, longc Iu-Mienh Roman siang-nzangc-fiev gauh horpc jiex. Benx zuqc norm-norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev, maiv gunv zoux haaix nyungc, yaac maaih longc caux hiuv duqv Roman nzaangc gauh camv jiex. Ga'hlen mienh mbuo yaac maiv hiuv hnangv haaix nor. Se tov taan taux yie ganh nyei nza'hmien buonc zoux zorng-zengx bun hiuv. Yie duqv 8 hnyangx hnangv cuotv biauv, cuotv mbuo Iu-Mienh nyei laangz mingh taux ih zanc aqv. Mingh taux haaix yaac mv maaih ziangh hoc haih duqv gorngv Iu-Mienh waac. Hnangv gorngv yie mv maaih kuv ziangh hoc duqv hoqc mbuo nyei mv nyungc Iu-Mienh siang-nzaangc liuz, aengx daaux nqaang lorz caux zoux gong caux Iu-Mienh, hnamv daaih yaac la'kuqv nzengc mbuo Iu-Mienh nyei waac aqv. Ih hnoi yaac daaix mv haih daaih gorngv mv deix waac bun zuangx mienh muangx aqv. Yie ganh nyei nza'hmien nor, maaih ganh nyei nzangc-fiev naaic gengh haiz tengx duqv camv haic.